Speaker, Mon dir bonzour tou Manm, tou dimoun ki pe swiv nou e bann ki pe swiv nou osi live. Mon swete ki tou dimoun in ganny en sans pour byen repoze apre sa gran weekend e nou pare pour nou pran nou travay. Nou ava direk lo nou order paper. E mon ava demann Clerk pour konmans avek presentation of papers, please. Mersi, Madanm Speaker. Mersi. Bonzour, Madanm Speaker, bonzour tou bann Manm, tou bann dimoun ki alekout. Bann papye ki pe ganny prezante, SI 91 of 2025, 4.6% 7-year Treasury Bond Debt Order 2025, SI 92 of 2025, 5.6% 7-year Treasury Bond Debt Order 2025, SI 93 of 2025, International Bank for Reconstruction and Development Loan Agreement Debt Order 2025, SI 94 of 2025, Court of Appeal of Seychelles Amendment Rules 2025. Mersi, Madanm Speaker. Mersi, Clerk. Nou ava aprezan pas lo lot ki Public Bills. First reading, silvouple, Clerk, pour Cybercrime and Other Related Crimes Bill. Okay, mersi, Speaker. This act may be cited as the Cybercrime and Other Related Crimes Amendment Act 2025. Mersi, Speaker. Mersi. Nou aprezan pran second reading, Employment Amendment Bill. Nou ava demann Onorab LGB. Yeah. Bonzour, Madanm Speaker, tou mon bann koleg Manm Onorab e tou dimoun alekout. Madanm Speaker, anba Order 69(2), mon pe demande ki Bill 23, 2025 i ganny lir pour en dezyenm fwa. Mersi. Okenn Manm ki segonn mosyon? Onorab Gill. Mosyon ganny segonde. Mersi. Mersi. Nou a demann Sekretarya pour fer Minis antre, silvouple, avek son tim. Bonzour Minis. Mon ava demann ou pour prezant Bill, silvouple. Madam Speaker, Leader of the Opposition, Leader of the Government Business, tou Manm Onorab e tou piblik alekout, bonzour. Madanm Speaker, ozordi mon vin devan Lasanble tre fyer pour delivre lo sa premye 100 zour sa kontra sosyal ki lepep Seselwa in fer avek nou, presizeman pwen nimero 3 ki koz lo lapey 13yenm mwan. Konman Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, mon pe prezant devan zot en lamannman lanplwa pour zot laprouvasyon. Lamannman ki nou pe propoze se pour retir evalyasyon performans lo sa 50% lapey 13yenm mwan. Nou pe propoze ki lapey 13yenm mwan i vin 100% obligatwar apartir lannen 2025. Ki nou pe dir par sa? Madanm Speaker, nou pe dir ki napa evalyasyon performans lo lapey 13yenm mwan. An dot mo, nou pe retourn lapey 13yenm mwan lo 100% saler de baz parey nou ti donn zot an 2016. Savedir travayer pou resevwar son 13yenm mwan lapey an antye. Madanm Speaker, i enportan pour nou rekonnet e aksepte kontribisyon travayer dan nou lekonomi. En travayer i en resours pli enportan dan en lorganizasyon. Se pour sa rezon ki nou'n vin avek sa lamannman dan Lalwa Lanplwa pour demann Lasanble pour retir sa sistenm entrodwir par administrasyon avan, gouvernman LDS, kot 50% lapey 13yenm mwan i baze lo performans. Madanm Speaker, i enportan ki nou eksplike ki nou pe dir par en 13yenm mwan lapey e rasyonal pour tir sa konponan evalyasyon performans. En lapey 13yenm mwan i ekivalan en mwan saler de baz, sa ki nou dir an Angle basic salary. I pa enkli okenn allowance oubyen lezot benefis larzan ki en travayer i gannyen ansanm avek son saler. I osi enportan pour note ki pour nou Sesel, 13yenm mwan lapey i endepandan avek bonus. Parey mon'n site o komansman, sa konsep 13yenm mwan lapey ti vin aplikab pour sekter prive an 2016 par nou gouvernman. Son prensip pa ti pou relye li avek evalyasyon performans. 13yenm mwan lapey in touzour ganny regarde konman en drwa. Desizyon gouvernman pour retir evalyasyon performans lo 13yenm mwan lapey pa vedir ki nou pa rekonnet lenportans evalyasyon kapasite en travayer pandan en lannen travay. Okontrer, Madanm Speaker, evalyasyon performans i primordyal pour nenport ki lorganizasyon. Madanm Speaker, i enportan ki nou konpran sa de konsep byen, 13yenm mwan lapey e evalyasyon performans. 13yenm mwan lapey i drwa en travayer. Evalyasyon performans li i en sistenm ki servi pour evalye e mezir performans travayer. Lorganizasyon i servi sa pratik pour ki i kapab ofer lezot benefis pour travayer tel konman promosyon, ogmantasyon saler, formasyon pour travayer. Dan sa konteks, 13yenm mwan lapey li i en drwa en travayer, alor i pa aplikab pour relye li avek evalyasyon performans. Madanm Speaker, sa lamannman Lalwa ki devan Lasanble se pour zisteman tir sa konponan evalyasyon performans. Larestan provizyon pe reste parey. Sa i premyerman, lekel ki kalifye pour 13yenm mwan lapey? Lapey 13yenm mwan i reste aplikab zis pour travayer Seselwa. Kategori travayer ki pa kalifye i travayer etranze, en trainee lo kontra pour skills development e en travayer ki son lapey i par lao 45 450 roupi. Dat peyman pour 13enm mwan. Dat peyman i reste parey. Savedir en anplwayer i ganny li ziska le 31 Zanvye son lannen answit pour pey son travayer ki ti dan son lanplwa le 31 Desanm. Savedir pour 2025, fodre ki tou anplwayer i pey travayer zot 13enm mwan lapey apartir le 31 Zanvye 2026. Peyman pro rata, sa i vedir ki ou ganny peye proporsyonnelman avek kantite letan ki ou'n travay e i ganny peye dan sa bann sirkonstans swivan. Travayer ki'n konmans en lanplwa apre mwan Zanvye. Savedir, si en travayer pa'n dan lanplwa depi konmansman lannen, i pou ganny en proporsyon son 13enm mwan. Madanm Speaker, permet mwan pour eksplike. Par egzanp, en travayer ki konmans travay le 1 Mars e ki ti lo probasyon pour 3 mwan ziska lafen Me e ki ankor dan son travay le 31 Desanm, dan sa ka, sa travayer pou ganny li en porsyon son 13enm mwan ki reprezant 10 mwan olye 12 mwan, savedir Mars ziska Desanm. Travayer ki termin son lanplwa pandan lannen. Pareyman, en travayer ki termin son lanplwa par resignation pandan lannen, savedir i pa pou dan sa travay le 31 Desanm, li osi pou ganny peye en proporsyon son lapey 13enm mwan. Sa ki i pou ganny peye i selman pour bann mwan ki in travay. Par egzanp, si in travay depi Zanvye ziska Oktob e i pa'n lo probasyon pandan sa letan, i pou ganny son 13enm mwan lapey ki pou reprezant 10 mwan travay. Lezot sirkonstans kot en travayer pou ganny peye pro rata i konm swivan. Travayer ki pe swiv formasyon pour plis ki 14 semenn. Savedir, si en travayer ki dan lanplwa e pe swiv en formasyon e in bezwen absan dan son travay pour plis ki 14 semenn, sa travayer pou ganny peye son 13enm mwan proporsyonnel. Letan ki in absan pou ganny kalkile e dedwir, i pou ganny peye selman pour bann mwan ki in la pe travay. Ler en travayer in al lo konze san lapey. Par egzanp, si en travayer i napa konze e in deside pran konze san lapey pour plis ki en mwan, li osi pou ganny peye proporsyonnel, savedir pou ganny peye selman pour bann mwan ki in la pe travay. Sa letan ki in absan pou ganny kalkile e dedwir. Travayer ki ganny met an detansyon lapolis oubyen al lo rimann. Menm parey sa ki mon'n fek eksplike, pour travayer ki absan pour rezon formasyon oubyen konze san lapey, si en travayer i ganny met an detansyon lapolis oubyen lo rimann, sa letan ki i pa'n dan travay akoz i ti dan detansyon lapolis oubyen lo rimann pou ganny ekskli. Zot osi, zot pou ganny peye selman pour bann mwan kot zot in la pe travay. Lalwa i osi kler konsernan taks lo 13enm mwan lapey. Napa taks lo 13enm mwan lapey en travayer ki kalifye pour ganny sa benefis. Sa i vedir ki en travayer ki kalifye, i devret pe ganny en mwan saler debaz an plen san okenn dediksyon taks ganny fer lo la. Madanm Speaker, i enportan ki mon eksplik sa byen. Sa 13enm mwan lapey i dan lalwa. Sa i vedir ki lorganizasyon i oblize pey sa 13enm mwan lapey. Anplwayer ki deside pour pa respekte lalwa, refize pey travayer, i pou pe komet en lofans e son konsekans i pou kapab ganny kondannen pour en lanmann ziska 20 000 roupi. Madanm Speaker, Lalwa Lanplwa i enportan. I donn proteksyon travayer. I fer sir ki travayer i ganny trete avek lazistis ek dinyite dan landrwa travay. I defini responsabilite anplwayer. I klarifye ki keksoz en anplwayer i bezwen fer pour respekte lalwa, par egzanp, konze, peyman, kondisyon travay, sekirite, eksetera. I regle relasyon ant anplwayer ek travayer dan en kad legal ki gid fason pour travay ansanm e rezourd konfli. Dan en lot mo, Lalwa Lanplwa i fer ki annan standar minimum kot benefis pour en travayer i konsernen. Me sa pa anpese pour en anplwayer volonterman donn an plis pour ankouraz son travayer. Mon konnen ki annan ki deza pe fer, e nou ankouraz sa bann bon pratik e Lalwa in fer provizyon pour sa group. Savedir, lorganizasyon ki pou pey travayer ki saler ki pli o ki 45 450, dan sa ka, dediksyon taks pou aplikab lo selman sa sonm ki par lao sa kap 45 450. Wi, nou'n dir, en travayer ki ankor lo probasyon le 31 Desanm, oubyen en zenn ki lo lantrennman Skills Development, pa kalifye pour 13enm mwan lapey. Me nou'n vwar dan lepase kot in annan anplwayer ki'n volonterman deside pey en 13enm mwan lapey en travayer Seselwa ki ankor lo probasyon le 31 Desanm, oubyen en zenn ki lo lantrennman Skills Development. Pour sa bann ka, napa taks ki ganny tire lo zot lapey. Madanm Speaker, nou'n osi pran konsiderasyon ki pou annan pti biznes ki pou vwar li difisil pour pey sa 13enm mwan. Pour sa, en sonm 5 milyon ki Minister Finans in mete pour kapab donn lasistans sa bann pti biznes pour zot osi kapab pey zot travayer sa bann benefis. Pour sa, i annan en komite ki pou konpri reprezantan sorti kot sa trwa minister, Lanplwa, Finans e Lendistri. Plis detay lo sa mekanizm ava ganny anonse byento. Madanm Speaker, pour terminen, mon repete, apartir lannen 2025 pou napa evalyasyon performans lo lapey 13enm mwan. E sa lamannman Lalwa Lanplwa ki mon pe prezant devan zot, se pour reentrodwir sa 13enm mwan lapey san okenn dediksyon baze lo performans. Sa i prensip ki nouvo ladministrasyon pou swiv pour demontre nou komitman e langazman anver nou pep. Alor, lo lapar travayer Seselwa, mon pe demann tou Onorab pour vot an faver sa Prozedlwa ki mon pe prezant avek zot. Mersi. Mersi, Minis. Deba i aprezan ouver lo General Merits and Principles of the Bill. Okenn Onorab? Onorab Gill. Mersi, Madanm Speaker. Bonzour Minister ek ou panel. Bonzour tou Manm e tou dimoun ki pe ekout nou. Mersi Minister pour sa leksplikasyon tre detaye. E mon lentervansyon i pou koumsa, kot mwan osi mon pou sey donn leksplikasyon pour asire ki nou bann dimoun deor i konpran byen ki mannyer pou bouze, ki mannyer keksoz pe ganny fer. Devan nou, Madanm Speaker, i annan Employment Amendment Bill pour 2025. Lobzektif sa Bill se pour retir sa bout ki demande ki en appraisal i ganny fer pour kapab fer kalkilasyon peyman 13enm mwan saler. E osi pour fer bann lezot lamannman neseser pour ankadre lamannman prensipal. Amannman dan seksyon 46C, Employment Act, Cap 69, dan Principal Act. Dan seksyon 1 pour repeal sa mo "and section 46D" by repealing section 7. En travayer ki'n travay, ki ti dan lanplwa pandan lannen, me aret travay avan le 31 Desanm, i pou ganny selman en porsyon son 13enm mwan saler lo en baz pro rata. E sa i pour bann rezon swivan. Si en travayer i lo probasyon e i deside pour li termin son lanplwa pandan ki i lo probasyon, si sa travayer i lo probasyon e son lanplwa i ganny terminen lo rezon unsatisfactory performance, si sa travayer son lanplwa i ganny terminen lo rezon lofans disiplin serye. Pou fer antre apre seksyon 10, 11, san izol provizyon dan Act, en anplwayer i kapab pey 13yenm mwan saler travayer Seselwa ki saler i tonm swa 45,450 oubyen pli ba. En anplwayer ki pey en travayer Seselwa par lao 45,450 roupi, sa diferans pou bezwen ganny pey income tax lo la parey i spesifye anba Income Tax and Non-Monetary Benefit Act 273. San ignor sa provizyon dan paragraf B lo seksyon 11, 13yenm mwan saler ki ganny peye anba sa seksyon i pou ganny exempt anba Income Tax and Non-Monetary Benefits Act 273. Repeal section 46D of the Principal Act, amend section 36 of the Principal Act, dan paragraf D, D, repealing after letters 46C, words and figures, letters of section 46D. Madanm Speaker, sa Lalwa pe adres en size enportan pour tou sitwayen Seselwa ki kapab sa dernyen 5 an zot in vwar zot pa ganny ekoute, menm si pri lavi ti pe pet plafon. Anliny avek manifesto United Seychelles, e enn parmi bann promes 100 zour ki pe ganny delivre la ozordi, e dan son letan ki ti ganny promet pour ganny fer. Sa ladministrasyon United Seychelles, anba direksyon Prezidan Dokter Herminie, pa zis fer promes, me i delivre, e i delivre dan lespas letan ki ti ganny promet. Zanvye 2006, nou lafors travayer Seselwa a kapab benefisye ek sa ki zot merite. Nou konnen ki parmi bann prosedir lanplwa ant travayer e anplwayer, i annan sa rekour grievance ki deza an plas, ki a dispozisyon toulede parti prenan. I osi annan sa bann komitman kot bann pti biznes ki pa kapab pey zot 13yenm mwan parey Lalwa pe demande, ki pou annan en sipor finansyel ki Gouvernman pou met a zot dispozisyon, bann kalite biznes ki tonm dan sa kategori. Petet panel dan reply a donn serten leksplikasyon pour piblik la deor ki pe ekout nou lo lenformasyon ki zot annan konsernan sa sipor finansyel e ki mekanizm ki sipoze vin an plas e kote sa bann kategori biznes pou ale. Dan lepase, Gouvernman ti pey serten sonm larzan pour travayer Seselwa ki travay kot IOT. Eski lannen prosenn sa group Seselwa zot ekspekte ganny zot 13yenm mwan saler zot osi parey tou lezot Seselwa? Sa osi nou ti a kontan si panel i annan lenformasyon la ozordi pour donn nou, sinon apre si sa bann detay i kapab ganny eksplike pour sa bann group travayer kot IOT konnen ki zot sitiasyon pou ete an 2026 konsernan zot 13yenm mwan saler. Mersi Madanm Speaker. Mersi Onorab Gill. Onorab Lepathy. Mersi Madanm Speaker. Mon ava bouz lo lot Manm, Onorab Larsen. Mersi, Madanm Speaker. Bonzour à tous, spesyalman zabitan Au Cap ki alekout. Madanm Speaker, letan Lasanble ti vot pour entrodwir 13yenm mwan saler, sa ti ganny fer avek en bi kler pour donn travayer en soulazman finansyel e en rekonpans pour zot travay pandan lannen antye. Me apre sa, avek lentrodiksyon appraisal par ansyen gouvernman, sa kondisyon ti vin en sours konfizyon, fristrasyon e menm konfli. Travayer pa ti konpran kriter, anplwayer ti aplik li diferan e bokou fwa 13yenm mwan ti vin en lentansyon plito ki en drwa. Me Prezidan Herminie in retourn lespwar dan leker Seselwa e pe practice sa ki in preach. E sa lamannman ozordi i retir tou konfizyon. I dir kler, travayer i ganny son 13yenm mwan dapre Lalwa san okenn kondisyon appraisal. Madanm Speaker, nou tou nou konnen ki appraisal i en bon pratik dan HR, me i pa sipoze pe determin peyman 13yenm mwan. E dan Sesel, kot bokou ti deza pe lite avek lavi ser, servi appraisal pour determin 13yenm mwan saler ti en lenzistis. Sa lamannman i fer li kler ki appraisal i kontinyen annan son plas, me pa pour deside si travayer i merit son 13yenm mwan plen. Madanm Speaker, sa lamannman i anmenn en balans kot travayer i konnen zot pou resevwar zot 13yenm mwan san konfizyon e zot drwa i ganny proteze anba Lalwa. An konklizyon, sa lamannman i senp, me son lenpak i gran. I tir konfizyon, i tir lenzistis e i anmenn plis proteksyon pour travayer. I en bon lamannman e i en bon direksyon e i an norm avek promes gouvernman US. Pli bokou sekirite pour travayer e plis senplisite pour anplwayer. Alors, Madanm Speaker, mon pou donn mon sipor Employment Amendment Bill 2025 san okenn ezitasyon. Mersi, Madanm Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Lepathy, ou pare? Onorab Lepathy. Mersi, Madanm Speaker. Mon demann en leskiz, ti'n ganny en pti problenm avek laptop. Me avan mon konmanse, si ou permet mwan, ozordi bomaten mon oule pas mon senser kondoleans ansanm avek Komite Grand Anse Mahé. Mon le pas kondoleans avek lafanmir Benstrong, Talma, bann staff e zanfan lekol Grand Anse Mahé Primer, e osi lafanmir Moses e Alisop ki'n perdi zot pros. E ki Bondye i ava donn zot kouraz pour fer fas avek sa moman douloure ki zot ladan. Madanm Speaker, mwan konman en Manm Lasanble Nasyonal ki'n ganny elekte e ki pe fyerman reprezant zabitan Grand Anse Mahé e lepep Seselwa, mon pou donn mon sipor sa lamannman ki'n ganny prezante pour kapab reentrodwir enn parmi bann benefis pli enportan pour nou bann travayer Seselwa. Sa lamannman i en reafirmasyon nou langazman konman en gouvernman ki responsab e ki annan tou travayer Seselwa a ker. I langazman nou gouvernman pour rekonnet travay dir ki nou pep i asire ki zot kontribisyon dan lekonomi i osi ganny rekonpanse. Madanm Speaker, nou bezwen rekonnet ki depi ler nou pei in ganny son lendepandans an 1976, nou lekonomi in ganny transformen. Prodiktivite in ogmante, kot nou prodwi nasyonal brit in agrandi lannen apre lannen, e sa i fer li neseser ki byennet endividyel travayer i osi ganny amelyore. Nou osi rekonnet, Madanm Speaker, ki pour nou tou benefisye plis, nou bezwen travay pli dir. Travayer i bezwen vin pli konsyan e pli disiplinen. Nou annan en lafors travayer ki relativman zenn dan nou pei e merit pare pour zot aprann, pour ganny bann nouvo skills, bann nouvo konpetans pandan bann lannen ki devan nou. Sa pou permet ki nou pei Sesel i zwir en nivo konfortab devlopman ekonomik. Nou bann zenn travayer, zot devret travay avek dedikasyon e avek lafyerte profesyonnel dan sa ki zot fer. E sa pou anmenn plis rekonpans finansyel pour zot. Nou bann sef dan gouvernman e dan bann biznes prive, Zot osi, zot annan en gran rol pour zwe pour garanti en meyer servis e plis prodiktivite dan landrwa travay. Madanm Speaker, mon napa okenn dout ki responsabilite pour amelyor prodiktivite i depan bokou lo bann sef oubyen bann anplwayer dan bann landrwa travay osi. I bezwen kler ki prodiktivite i depan lo ki mannyer, ki meyer fason bann resours i ganny servi dan en landrwa travay, swa kapital, lafors travay, materyo oubyen bann masin pour prodwi servis. Madanm Speaker, sa ki kler ozordi dan bann servis e prodiksyon, nou kapab ganny plis prodiktivite avek mwens resours. Se pour sa rezon ki i reste touzour neseser ki nou fason dirize e nou fason fer e amelyore, e fason osi ki nou servi teknolozi i osi vin pli efisyan e ki san dout sa pou anmenn plis prodiktivite. Permet mwan donn en legzanp, vi ki mon distrik Grand Anse Mahé i en distrik kot i annan prodiksyon agrikol, mon a donn en legzanp dan sa domenn. Si demen bomaten, par egzanp, lo en laferm, ou kontinyelman donn en travayer en piyos ek en lapel pour li fouy trou, definitivman ou prodiksyon pou reste parey, oubyen i riske avek demann i tant pour li abese. Me si ou deside ki ou donn ou travayer en masin, par egzanp, en masin excavator, pour li fouy trou, pour li kapab plante, e definitivman la i pou fouy plis trou, definitivman, e nivo prodiksyon pou ogmante. Sa ti zis en legzanp. Madanm Speaker, annou retourn en pti pa an aryer e tras larout 13enm mwan saler. An 2016, anba ladministrasyon ansyen Prezidan Faure, 13enm mwan saler ti ganny entrodwir. E sa ti en gran pa ki gouvernman sa letan ti pran pour amelyor byennet travayer. I domaz ki an 2020, ladministrasyon LDS ti deside sispann sa lapey e zot ti dir ki sa i rezon akoz lepidemi COVID-19, nou lekonomi ti dan en kriz. E gouvernman sa letan ti dir ki sa ti en sakrifis neseser, me pour plizyer travayer sa ti en dezapwentman total. An Oktob 2021, desizyon ti repete pour en dezyenm lannen, travayer ti kontinyen travay pandan pandemi, me zot ti ganny dir lekonomi i ankor tro frazil. Menm si bann travayer ti proteste ki lavwa travayer pa pe ganny tande e ki zot ti merit omwen ganny 50% zot 13enm mwan saler pour soulaz zot, me sa lapel ti antre dan en kote zorey e ti sorti par lot kote definitivman. Apre plizyer lager e deba dan Lasanble Nasyonal kot lopozisyon sa letan ti pe met devan gouvernman pour reentrodwir 13enm mwan saler, an 2022 nou ti vwar sa menm ladministrasyon ti deside reentrodwir li, me saler ti lo en lot lanpler. Kot sa ti avek en sistenm peyman 13enm mwan ki ti pou ganny fer avek en kondisyon ki ti baze lo performans travayer, kot 50% zot saler ti garanti e sa lot 50% ti baze lo zot performans. Plizyer travayer pandan sa letan ti santi zot ganny pini, malgre zot ti sey zot mye dan zot landrwa travay. E bann anplwayer zot, zot ti pe fer fas avek bann fardo administratif, kot ti annan sitan bokou paperwork. E an total, lespri par deryer sa benefis, mon vwar li ti perdi. Madanm Speaker, mon oule profite osi pour eksplor en pti pe lezot pei, ki mannyer zot tret 13enm mwan saler. Bann pei Scandinavians, par egzanp, zot pa'n zanmen bezwen fer 13enm mwan vin legal. Me sa in plito en zafer kiltirel e endistriyel ant bann travayer, linyon travayer ek bann anplwayer. Madanm Speaker, i enportan not stati sa bann pei e zot pep osi. Bann pei tel ki Norway, Sweden, zot parmi bann pei ki annan larises e zot bann pei ki lendeks devlopman imen i enn pli o dan lemonn. San oubliy nou pei vwazen Moris, ki li 13enm mwan saler i enn ki legal. E nou, isi Sesel, parti United Seychelles, konman sa parti progresis e ki krwar dan byennet travayer Seselwa, E dan filozofi prosperite pour tou, nou krwar ki 13enm mwan saler i merit en rekonpans pour tou travayer Seselwa. Sa i ava vin en siny lapresyasyon pour bann anplwayer gouvernman e prive, pour travay dir e devlopman ki bann travayer Seselwa i mete dan zot travay. E la bomaten, mon bann koleg ansenyan, mon bann ansyen koleg ansenyan ki pandan sa bann letan zot ti pe santi zot pa pe ganny valorize dan zot profesyon, ou sa zabitan dan mon distrik ki ti vwar li difisil pandan sa bann moman festivite sirtou pour fer ou zanfan zwaye avek en pti kado, akoz ou ti pe mazinen ou ti pe bezwen anmas ou larzan pour ou kapab donn sa zanfan son sak lekol e son bezwen pour al lekol larantre. Vwala en lespwar pour zot tou. Sa i zis en komansman, me pli tar mon konnen i pou annan ankor benefis ki zot konman bann travayer Seselwa zot pou benefisye anba la. Byensir Madanm Speaker, 13enm mwan saler pa zis li ki ankouraz travayer pour performen. Kondisyon travayer osi dan letablisman travay i osi enportan. Mon ti vreman enpresyonnen pour vwar kondisyon travay e lenfrastriktir ki'n met an plas pour byennet travayer dan enn nou lotel, lotel Avani Hotel Barbarons, ki dan distrik Grand Anse Mahé, ki mon'n ganny sans vizite semenn pase. Son lanvironnman travay ti enn ki ekselan e definitivman i enn ki mon konnen i ankourazan pour son bann travayer. Alors, mon bann koleg Manm Onorab, sa i moman pour nou azir. Pour pas en Lalwa ki koz lo valoriz nou travayer Seselwa e pour donn nou travayer rekonesans ki zot merite. E mwan, Madanm Speaker, mon pou donn tou mon sipor sa lamannman e mon demann tou mon bann lezot koleg Onorab ki annan nou bann travayer Seselwa a ker e ki apresye zot devouman e kontribisyon ki zot anmennen dan nou lekonomi pour osi donn zot sipor. Mersi Madanm Speaker. Mersi Onorab. Onorab Toussaint. Bonzour Madanm Speaker. Bonzour Minis. Bonzour tou Manm Lasanble. Bonzour tou nou bann dimoun ki pe swiv Lasanble Nasyonal, spesyalman bann zabitan distrik Anse Boileau. Madanm Speaker, sa lamannman ki nou tou ganny anmennen ozordi pour nou koz lo la ou debat lo la, ou donn nou pwennvi lo la, i enn ki mon krwar i vreman enportan e vreman neseser. E san dout i en soulazman pour, si pa tou, me mazorite nou pep, ouswa nou bann travayer Seselwa. Parey in ganny fer sorti dan oparavan, lentrodiksyon sa Lalwa 9 an pase ti enn ki ti anmenn en souf parmi nou bann travayer. E apre ki ti'n ganny repeal, parey nou kapab dir, ganny reentrodwir ankor an 2022, avek zisteman provizyon pour selman 50% bann travayer Seselwa ganny peye 13enm mwan saler. Nou Gouvernman US, dan kontra sosyal e promes ki'n fer okour kanpanny an relasyon avek 13enm mwan saler pour fer li retournen, in ganny delivre. E ozordi sa Lalwa se pour fer ki sa 50% ki ti compulsory, e sa 50% ki ou ti bezwen baze lo appraisal, aprezan pe ganny retire, so 100% 13enm mwan saler pou ganny peye avek nou bann travayer ki pe fer par anba 45 450 roupi. E sa pou napa okenn taks ki pou ganny mete lo la. I pou ganny regarde pa konman zis en faver. Nou konnen, nou tou nou konnen pour dir i annan travayer Seselwa deor la ki vreman travay, ki vreman donn en kantite dan zot landrwa travay. E parfwa, pa neseserman ki zot pe travay dan meyer kondisyon posib, me zot fer li avek devouman. Mon pou donn petet serten legzanp, dan mon distrik, i annan lenfrastriktir gouvernman ki pe operate an se moman kot pa neseserman dan en lanvironnman ki conducive ouswa ki ankourazan pour travay ladan, me sa bann travayer, par egzanp, lo kote lasante, i bann travayer ki devoue e zot donn tou zot letan lakominote pour zot kapab donn en servis ki satisfezan e alaoter pour nou manm piblik dan distrik. Lapresyasyon osi i bezwen ganny rekonnet, si mon met li koumsa, par nou bann pti biznesmenn, bann dimoun ki pe angaze dan bann loperasyon pti biznes ki in vreman, pandan bann dernyen lannen, mazorite in trouv zot pe trimouse, pe sibir pour zot kapab fer progrese ouswa fer marse zot pti biznes. E la nou vwar osi ki gouvernman in fer provizyon, mazin zot, met en sonm larzan pour zot kapab ankouraz sa bann travayer ki pe ed zot fer marse e fer devlope zot pti biznes. Sa i bann linisyativ ki mwan mon vreman salye. San dout i bann linisyativ ki osi ganny salye fortman par mon bann koleg isi dan Lasanble. So, an dizan sa, mon ti a osi fer referans avek linisyativ ki'n ganny pran par, ki lepase in ganny pran par bann biznesmenn pour fer antre osi sa provizyon pour kouver bann zenn trainee, bann ki pa ankor vreman antre ouswa ganny anploye formelman avek zot, pour osi pey zot ouswa donn zot en 13enm mwan saler. Sa i en bann linisyativ ki mon ti a swete e mon demann bann lezot biznesmenn la deor pour zot osi ankouraze e pran menm direksyon. Akoz parfwa i annan bann zenn ki vreman, menm si zot napa sa gro kalifikasyon ouswa i annan sa expertise, me selman zot devouman avek rannman ki zot anmennen dan travay, zot egalman fer en diferans dan pos bann biznesmenn alafen dizour. So, avek sa de mo, mon ti a kontan osi dir mersi nou gouvernman pour sa linisyativ, akoz byensir lafen lannen i annan bann zanfan ki pou en pe pli zwaye, e konmansman lannen osi pou en presyon ki pou ganny tire lo bann paran sirtou, avek bann zanfan ki pe al lekol, ki swa i pou nouvo, ki se swa i pou kontinyen, me i toultan annan en demann pour fer provizyon avek bann keksoz materyo lekol pour lannen prosen. I a osi soulaz bann ki pe vwar li difisil pour fer de bout zwenn, sirtou nou bann dimoun ki en pe pli vilnerab. Avek sa de mo, Madanm Speaker, mon pou donn tou mon sipor amannman sa Mosyon. Mersi bokou. Mersi Onorab. Onorab Athanase. Bonzour Madanm Speaker. Bonzour tou Manm Onorab. Bonzour Minis avek ou delegasyon. Madanm Speaker, mwan konman en Manm elekte pour distrik Ile Perseverance, e mon annan travayer dan nou distrik e dan Sesel a ker, ki apresye zot devouman ki zot annan anver zot travay. Mon pou donn mon sipor total sa lamannman lo 13 mwan saler. Apre tou, Madanm Speaker, nou gouvernman i enn pour tou, non pa zis pour en bann. Nou krwar dan montre lapresyasyon nou bann travayer Seselwa, swa dan gouvernman ouswa dan prive. Madanm Speaker, wi, ozordi nou pe vin anmenn en lespwar pour nou bann travayer, me sa i osi en moman pour nou travayer reflesir e asire ki pandan lannen nou pe travay e delivre. Alor, Madanm Speaker, mwan mon pe siport lamannman e demann nou bann koleg Onorab osi pou donn zot sipor. Mersi. Mersi Onorab. Onorab Trevor Louise. Bonzour Madanm Speaker. Bonzour Minis ek delegasyon. Bonzour tou manm koleg Onorab e tou dimoun ki alekout. Madanm Speaker, mon pou konmans mon lentervansyon avek en pti kotasyon ki dir koumsa, e mon site, "When we honor the 13th month, we honor the people who build this nation every day." Fen sitasyon. Sa lamannman lo sa lalwa, Madanm Speaker, i enn ki'n vin dan en moman ki tre agreab parski i anliny avek Manifesto United Seychelles e i anliny avek konpanny ki'n ganny fer pandan sa dernyen 5 an, si oule, ki Dokter Herminie, atraver son wisdom, sa lasazes, e son leksperyans osi konman en dimoun ki'n dan politik a sa letan, tou sa letan, in kapab vin avek en manifesto ki reprezant lavwa Seselwa. Sesel an se moman, pandan sa bann dernyen 5 an, ou'n tann en kantite konplent, si oule, par bokou, bokou travayer Seselwa ki'n dir ou koumsa ki 13enm mwan, ler ti'n ganny fer sa lamannman lo la, pandan sa bann dernyen letan, ki zot pe donn 13enm mwan zot bann dalon, si ou sef pa kontan ou, ou pa ganny 13enm mwan, ou ganny zis sa bout ki gouvernman i donn ou, ou pa ganny sa lot bout ki ou sipoze gannyen akoz zot dir ou koumsa i ganny redwir baze lo appraisal. So, i annan ki ti pe servi sa konman en zouti pour sey pini lezot dimoun. E atraver sa lamannman, nou pe onor komitman, devouman e travay nou bann Seselwa otour Mahé, Praslin, La Digue e lezot zil osi. Avek sa lamannman, petet osi ti a bon konman Minis i la, i donn nou serten leklersisman lo serten keksoz. I pou enportan pour konnen ki atraver Seychelles International Trade Zone, ok, nou SITZ, ki byensir IOT i tonm ladan. E mon konnen pour dir vi ki gouvernman i en shareholder ladan, posibleman zot pou antre pour pey sa bann staff. Mwan mon ti a kontan petet konnen ki bann lezot biznes ki tonm dan SITZ, ki annan Seselwa, ki bann mezir ki pou ganny pran pour zot. E osi an term the succession plan, konman en minister, i pou enportan ki letan nou pe koz donn 13enm mwan saler dimoun, i pou enportan ki nou met osi lanfaz lo en succession plan dan sekter prive, ki pou asire ki Seselwa osi pli tar i kapab pran serten pozisyon kle dan nou pei. E mon konnen osi ki Minister Lanplwa i annan sa HR Forum, petet sa i ava en zouti osi ki zot a kapab servi pour empower nou bann HR, pour zot kapab empower nou bann staff, nou bann travayer Seselwa. Me selman kote konsern sa 13enm mwan, i pou enportan osi pour nou konnen, an vi ki i annan biznes dan en sans ki pa pou forseman, malgre i en keksoz legal, ki pa pou forseman dan en pozisyon pour zot kapab pey sa bann dimoun toudswit sa 13enm mwan saler, ki zot ankor konfli an defo avek lalwa. Si Minis a en letan done kapab petet dir avek sa Lasanble ki bann mezir ki Minister pou vin avek pour asire ki sa lalwa pa zis enpoze e kot i ava annan pinisyon pli tar, me bann biznesmenn osi ava kapab ganny rekour. E par ki fason sa i kapab ganny fer. So, i pou enportan osi pour nou konman en nasyon konpran pour dir nou pe ganny 13enm mwan, wi, me selman nou osi annan responsabilite ki vin avek. So, konman bann travayer Seselwa, nou bezwen asire ki nou donn en servis ki o nivo avek lepep Seselwa. Nou bezwen asire ki nou delivre baze lo scope travay ki nou ganny donnen. E nou bezwen asire ki at least nou fer the bare minimum ki ganny require of us as travayer. Parski bokou fwa, ou vwar ki malgre i annan ki pe ofer servis, zot pa forseman annan sa lanvi pour travay. E mon swete ki atraver sa mezir ki'n ganny pran pour fer sa lamannman, zot ava kapab en pti pe pli motive. Parski la nou pa pou kapab dir ki nou pe ganny pini, nou pa pou kapab dir ki nou sef antan nou pa'n donn nou nou lot bout larzan ki vin avek. So nou pou bezwen asire ki nou pe delivre. E mon swe se ki ler sa lamannman i ava pase, i ava annan osi bokou ledikasyon ki ava ganny fer atraver Minister, bann Minister e partner kle ki pou dan sa prosesis pour asire ki tou dimoun i konn zot responsabilite, parey zot pou konn zot drwa. Mersi. Mersi. Onorab Sandra Sultan. Madanm Speaker, Minis avek ou lekip, bann Manm Onorab, zabitan Anse Aux Pins, bonzour. Madanm Speaker, sa Employment Amendment Bill 2025 i baze lo en reform enportan dan Lalwa Lanplwa Sesel. I fer referans avek tir kondisyon evalyasyon performans dan kalkil e peyman 13 mwan saler, ki pa ti pe ganny servi avan pour determinen si en travayer i ganny son bonous oubyen non. Lobzektif prensipal se pour soulaz travayer ki ti pe ganny viktimize anba sistenm LDS e osi fer konpansasyon vin pli ekitab. Bokou travayer ti pe depan lo sa 50% ki Gouvernman ti pe ofer, akoz sa lot 50% ti vin en form lesklav modern. Si ou sef pa ti satisfe, menm si ou ti pe donn tou dan travay, ou ti ganny penalize. Madanm Speaker, mon'n menm witness kot outstanding performance ti ganny tire dan evalyasyon akoz sef i dir napa personn ki parfe. Sa i fer mwan mazin bann manman ki bezwen esper daycare ouver avan pran bis pour al travay. E pa bliy sa trafik dan bomaten ki ti pe afekte zot appraisal. Menm si zot plennyen, zot sef pa ti tande. E sa ti demoraliz moral travayer. I ti kree lenzistis akoz bann ki pa ti pe fer fas avek sa bann sitiasyon, par egzanp, bann ki pa ti rankontre problenm trafik e bann ki zanfan ti pli gran, ti pe benefisye anba sa sistenm appraisal. Mon krwar sa nouvo amannman i anmenn plis lazistis e senplisite dan travay. I pou ede amelyor moral travayer e fer konformite pli fasil pour anplwayer. Mon antyerman pare pour aprouv sa Bill konman parti reform sosyal ek lanplwa pour byennet travayer e konpansasyon ekitab. Mersi. Mersi, mersi Onorab Sultan. Nou ava pran en pti health break akoz Minis i pa pe santi li tro byen. Nou ava retournen 10h30. Ok?